aşitî û azad bijîn. Li qada rêveberiyên xwecihî de jî em wekî her 12 şaredariyên me em ê koordînasyonekê ava bikin, çi pirsgirêk hene hatine jiyankirin û bi koordînasyonekê xurt ve em ê wan pirsgirêkan bi hev re dîsa çareser bikin. Gotinên me çi ne? Yek bi yek bi gorî derfetên xwe em ê yek bi yek bi hev re çareser jî bikin. Bi vê awayê ve ez dîsa bi xêr, ez dîsa dibêjim hûn hemû bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Yaşayan bütün STK'ler, meslek örgütleri bunların omuzlarındaki sorumluluk daha da fazladır. Çünkü bizim toplumu demokratikleştirmemiz lazım. Toplumun demokratikleşmesi ne demektir? Herkesin özgür ve onurlu yaşaması demektir. Bugün yaşadığımız birçok sorunun, sıkıntısının temelinde işte toplumun demokratikleşmemesi vardır.